Minngortuunnguup Atuarfiani atuartut kulturi qulequtaralugu ulluni pingasuni sammisaqareerlutik tallimanngormat ullaap tungaani quliniit suliaminnik saqqummiipput. Soorunami pingaartikkatsigu kulturerput itisilernerusumik nammineq soqutigisatik malillugit sammisaqassasut. Assigiinngitsorpassuarnik sammisaqarput, ilai peqqinnartunik sammisaqarput kulturi tassami. Aalisakkat nerisassat assigiinngitsut taavalu apummik ilusilersuisoqarpoq. Uili sammineqarpoq taanna ajornartorsiulaarularpoq issinnermi. Kisianni kiatsiimigaangat aneertarput imaluunniarpakka. Nalunaaqutaq quliniit atuarfiup eqaarsaartarfiani takutitsisoqarnissaanut angajoqqaat ilaqutaasullu piumasut aggersarneqarsimapput amerlasuullu takkupput. Atuartut takutitsivissaminnik sceneliorsimapput sammisamillu ilaat tassani takutippaat, ilaasa yoga sammisimavaat ilikkakkatillu takutippaat. Den er rigtig svær, den der. Så I skulle bare tage og prøve. Så vælter I rundt. Badabat. Atauli angerla misililaaruk. Misililaaruk. Ja, angerlapajuk. Ja. Atapagut. Takussavasi, takussavasi. Woo! Yeah! Acroyoga. Takoriarsi, takoriarsi, takoriarsi. Ja, patapa. Amerlasuut qilaat sammisimavaat atorneqartarneranut tunngasunik paasissutissanik assinillu katersuillutik imaluunniit titartaallutik suliatillu scenemi takutippaat. Ilarpassui namminneq sanallugu qilaasiorsimapput, niviarsiaqqallu qilaatersorlutik takutitsipput. Qilaatersoqataapput atuaqatigiit Helena Louisa aamma Valentine. Qilaatersoratta. Aatsaat misilippisiuk qilaatersorneq? Oo. Qilaatersorneq ilikkarpiuk? Suu. Ilikkaruminarpa? Suu. Erinarsorneralu siullermik ilikkaruminarluni tulliani ilikkaruminaalaarpoq. Suut aamma sammivisigit? Qilaatersornermi sammivarput nukappiaqqat qanormaa. Limmititeripput nunani sumiittarnertut. Sumiittarpanngooq? Qilaat nalinginnaasoq tunumiut nitaa, mikisuaqqat qanormaa. Avannaarsuaq. Wow, ilinniartitsisut marluulluta qilaasiortitsivugut Sannavimmi. Sannaveqatigalugit eqqumiitsuliornermi sammisaqartut. Taakaniippugut marlunngornerminngaanniit ullumikkut naggataarluta. Valentina, illit qanoq igaajuk qilaatersornersi? Nuannaraara. Suut ilikkarpigit? Tamakkukujuit. Helena Louise eqqartugai. Allanik aamma suliaqarpisi? Aap, allattuineq. Suut allattorassiit? Qilaatit assigiinngitsut sumiittarnersut ataani allattarlugit. Angerlaallugillu. Cremanut tunniullugit. Cremanullu ileriarlugit kisianni atuagaasuinut ileriarlugit piiginnartarpagut. Sumut ileriarlugit? Cremat. Naamik cremanuunngitsoq, marpinut. Aa. Marpit. Sanaannarunanngilasi aamma suna atorneqartarnersoq sammisimagunarpasi niviarsiaqqat uani atorilaarakkit taama oqaluttuarpoq. Atii aamma sammilaarpagut sumullu atorneqartarnersut. Sumilu? Sumilu, suu. Ullumikkut tassa saqqummiisaartarput. Uagut qilaasiagut nassaaqqappaat tamarmik ataaseraarput. Qujanartumik. Ilaa anginerit, ilaa mikinerit. Atuarfiup paarlersuani eqitartut naammattoorpakka. Ilissi suna sammivisiuk? Aneerneq. Sulerigassi aneerassi? Arlaannik sisoraartarpugut aamma isersimasarpugut. Sila issippallaarami. Suunuku samminerugissi taava? Arsarnikuuvoq. Silami. Ana. En, to, tre. Atuartut sammisatik assigiinngiiaartut silami illullu iluani ingerlassimallugit oqaluttuarput. Qimmernaq ilissi sulerivisi? Silamiinneq. Sulerigassi silami? Sisoraariartarpugut. Aamma? Illup iluani sammisarpugut. Illup iluani sulerivisi taava? Pinnguaatertarpugut. Sulerivisi ilissi? Sisoraarpugut amminik taavalu illup iluani sammisaqarluta taavalu saqqummiussassatsinnik sanavugut. Suut saqqummiut? Qanoq ilusillit? Assinik pitiusaasagut. Suut aamma sammivisi? Pisuttuarluta taavalu illup iluani pinnguaateqartarluta. Kulturi sammigamikku saqqummersitaani takuneqarsinnaavoq suliaat kalaallit kulturiannut tunngasorujussuusut. Sammineqartut ilagisimavaat sanalunneq, tuttullu saarngi ujaqqallu kusanartut suliarisimavaat. Ujaraliorpugut soorlu ujaqqat ilusilersuusullugit. Sumi? Imaattoq sissamiittut sanavigisassuaq. Sanaluttarfimmi? Sanaluttartut ikiortigalugit? Suu. Makkuami saarngit tamakkuninnga aamma suliaqarpit? Naa. Taakkua allamiikkamik. Una siullermik imaattoq misiliutitut sanaqqaarpara. Sorsoq? Una qernertoq. Taava kusinneri kingorna suliaralugit? Suu. Kisianni ukua tiguseqqugamikkit tigusisinnaagatta tigusilaarama. Qanoq suliarisi maskiinanngik? Suu, imaattoq kaavittuusassui taanna nasaqartitaallata nujagut imaattunnginniassammata. Taakkua uanga ilagivakka ilinniartitsisullu marluk. Taava atuartut tamaavimmik akulerikkamik første klassinit 10. klassit tungaanut. Taava taakkua akulerit iluanni aamma pingasunut agguataarpagut gruppit. Suliorpit taava? Ujami marluk, uummataasa taavalu Nakkarnaveeqqut Ujaraannaallu marluk. Nammineq soorlu ilusilerniarsarisarparput nammineq maskiinat. Taava ilusilereerutigu qanoq taqqammaa taanna. Ilusilereerlugu qillissariarlugu manissarlugu. Ujaqqat sammigakkit suni ilikkagaqarpit? Ujaqqat qanoq inerpoq imaattorlugit. Nukarliit aajuku imaat tuttunassuanik ilusilersuipput imaattunillu, qisunnillu. Taava akulliit ujaqqeripput, taava angajulliit tuttunassui, umimmaannassui, soqqaat, taakku atorlugit ilusilersuipput, sanaluttarfimmi maskiinat atorlugit. Ullup qeqqa sioqqullugu eqaarsaartarfimmi pisut ingerlanneqarput. Takutitsisut tusarnaartitsisulluunniit scenemut qaqisarlutik. Ingasassumi tusaraagakku nipinngumi kisiat paasisarpara sannilerlunga inuutillunga. Naluvippagit kinaanertutit illit arnara. Asannilertutit oqaravit uperinngivippagit. Allakkatit tigigaangakkit asannilersittarparma. Sulilu takinikuunasi asannilersanagavit. Ullorli ilaatigut nipinnguit tusaqqaarakku akinernialerlugu aappassarnama ai naluara qanoq ilillunga paasisinniartillugu. Allami asasaqarlunga asannilersinnaananga. Kulturi qulequtaralugu Minngortuunnguup Atuarfiani sammisaqartut saqqummiussaasa takutitaasalu ilamininnguit takusaqarfigilaarpagut. Atuartut ilinniartitsisullumi kulturimik sammisaqarsimanertik nuannisarfigisimallugu unnersiorput. Nuannareqaarput tamatta, uaguttaaq nuannisaqaagut, pissarsiaqarsuarpugut uku aamma saani samminerani qanoq suliassaanersut, suullu atortut atorlugit suliarisassaanersut aamma ilinniaramikkit. Taava tassani Parsi ilagaarput, sanaluttartuunikut ukiorpassuit. Qanoq igaajuk taakku sammillugit? Nuannarara. Qanoq igaasiuk sammisasi? Nuanneq. Nuanneq. Meeqqat qilaasiornertik qanoq igivat? Nuannisartorujussuupput, aallaqqaammut tigummiviat taanna sanareerlugu, sanateriarlugu. Tullissaani aamma peqiterineq taanna unamminartortaqalaarsimavoq kisianni ilikkalerlugulu naammassivugut. Qanoq igaasiuk taamatut sammisaqarnersi? Nuannerpallaarpoq. Aajuna. Qujanaq. Illillu. Bye. Bye. Allamik ilussisaqarpit? Naa. Naamik.